le cœur de Clément battait à tout rompre sous la pluie battante de cette nuit d'orage en Provence, tandis qu'il pressait ses lèvres contre celles de Basile, ignorant le tonnerre qui déchirait le ciel comme un avertissement divin. Les mains tremblantes du majordome s'accrochèrent à la chemise mouillée du jeune homme, un geste de reddition autant que de désespoir, car il savait que ce baiser volé dans l'ombre du jardin familial scellait leur ruine inévitable. Au loin, les lumières de la villa s'allumèrent une à une, et Clément murmura d'une voix brisée, « Si c'est un péché, que Dieu me maudisse pour l'avoir commis avec toi. » La villa des Beaumont se dressait fièrement au cœur des collines provençales, un bastion de pierre ocre et de tuiles rouges qui défiait les siècles depuis l'époque des rois fainéants. C'était un lieu où l'histoire se murmurait dans les couloirs lambrissés, où les portraits ancestraux toisaient les vivants d'un œil sévère, et où le parfum du thym sauvage se mêlait à celui des secrets bien gardés. Clément Beaumont, le fils cadet de la lignée, avait grandi dans cette forteresse d'apparence, un garçon aux yeux verts comme les vignes en automne, aux cheveux châtains qui bouclaient rebelles sous le soleil implacable du midi. À 22 ans, il revenait de Paris, où les lumières de la Sorbonne n'avaient su apaiser le tumulte intérieur qui le rongeait depuis l'adolescence. Il était rentré pour l'été, fuyant les nuits solitaires dans des chambres d'étudiants impersonnels, cherchant refuge dans la familiarité oppressante de sa famille. La famille Beaumont n'était pas une famille ordinaire. Son père, Henri, un vigneron impitoyable dont les vins rouges remportaient des médailles à Bordeaux, régnait sur le domaine comme un seigneur féodal. Sa mère, Isabelle, une beauté fanée par les intrigues mondaines, passait ses journées à broder des tapisseries qui contaient des amours courtois d'un autre temps. Et puis il y avait Élise, l'aînée, fiancée à un comte aux ambitions politiques qui puaient l'ambition et le cognac. Clément, lui, était l'ombre, le rêveur, celui qu'on tolérait pour sa douceur mais qu'on n'écoutait jamais. Il dessinait des paysages dans les marges de ses cahiers de droit, esquissant des corps masculins nus sous des voiles de brume, des corps qu'il n'osait pas nommer dans ses prières du soir. C'est dans ce cocon étouffant que Basile entra en scène, non pas comme un ouragan, mais comme une brise tiède qui porte l'odeur de la mer. Basile avait 45 ans, un âge où les rides au coin des yeux racontent plus d'histoire que les mots. Il était arrivé au domaine 5 ans plus tôt, recommandé par un ancien majordome de la famille Rothschild, avec un CV impeccable, service chez des diplomates à Genève, intendance dans un château normand. Grand, élancé, avec des cheveux poivre et sel coupés courts et une moustache fine qui adoucissait son visage anguleux, Basile incarnait l'élégance discrète d'un homme qui sait se fondre dans les tapisseries. Ses yeux, d'un bleu profond comme la Méditerranée en tempête, observaient tout sans jamais juger. Il était le majordome parfait, silencieux, efficace, invisible. Il polissait l'argenterie avec une précision de chirurgien, servait le porto avec une grâce de danseur, et disparaissait avant que quiconque ne sente son passage. Pourtant, Clément le remarqua dès le premier soir de son retour. C'était lors du dîner familial, sous les lustres de cristal qui scintillaient comme des étoiles captives. Basile versait le vin, son bras effleurant presque l'épaule de Clément dans un geste anodin. Mais ce contact, fugace comme un souffle, envoya une décharge électrique le long de l'échine du jeune homme. Clément leva les yeux, croisa ce regard bleu, et il eut quelque chose d'indéfinissable, une fatigue ancienne, une tendresse refoulée. « Merci, Basile, murmura-t-il, et le majordome inclina la tête avec un « à votre service, monsieur Clément », qui sonna comme une promesse voilée. Les jours suivants s'étirèrent en une routine languide, ponctuée de ces instants volés. Clément errait dans les jardins, un carnet à la main, croquant les cyprès tordus par le mistral. Basile, fidèle à son rôle, veillait à ce que les fontaines coulent sans entrave, que les rosiers soient taillés avec amour. Un après-midi, alors que le soleil cognait dur sur les terrasses en pierre, Clément surprit le majordome assis sur un banc de pierre, un livre ouvert sur les genoux. C'était un volume de Proust, à la recherche du temps perdu, relié en cuir usé. « Vous lisez » demanda Clément, s'approchant avec une curiosité maladroite. Basile referma le livre d'un geste fluide, un sourire timide aux lèvres. « Les mots sont des refuges, monsieur. Ils nous permettent d'habiter des mondes où nous ne sommes pas condamnés au silence. » Cette phrase, simple et profonde, fissura quelque chose en Clément. Ils parlèrent alors, pour la première fois vraiment. De littérature, d'abord Balzac et ses illusions perdues, Verlaine et ses amours maudites. Puis de la vie au domaine, des vendanges qui approchaient, des tensions familiales qui planaient comme un orage lointain. Basile raconta son enfance à Marseille, fils d'un pêcheur qui avait perdu la mère dans un accident, et comment il avait appris à servir pour survivre. Clément, enhardi par la confidence, avoua ses doutes à Paris, les nuits où il se sentait comme un étranger dans sa propre peau, attiré par des garçons au rire franc et au regard complice, mais terrifié par le scandale qui suivrait. Le soir tombait, et les ombres s'allongeaient.
Vous n'êtes pas seul, Clément, dit Basile d'une voix basse, utilisant pour la première fois le prénom sans titre. Sa main effleura celle du jeune homme, un contact qui n'était plus accidentel. Clément sentit son pouce emballé, une chaleur monter de son ventre. Il retira sa main, non par rejet, mais par peur de ce qu'elle éveillait. « Et vous, Basile? Êtes-vous seul ici, à polir des couverts pour des gens qui vous voient à peine ?» Le majordome baissa les yeux, son sourire s'effaçant comme une marée qui se retire. « Le service est ma solitude choisie. Mais parfois, il pèse. » Cette conversation marqua le début d'une danse dangereuse. Clément cherchait Basile du regard dans les couloirs, inventait des excuses pour le croiser, un verre d'eau à minuit, une cravate à ajuster avant un dîner. Basile, de son côté, se surprenait à anticiper les besoins du jeune homme, à laisser une rose fraîche dans sa chambre, un geste qu'il attribuait à la tradition du domaine. La tension grandissait, invisible mais palpable, comme l'air chargé avant l'orage. Une nuit, Clément ne put dormir. Les grillons chantaient leur hymne lancinant, et le souvenir de cette main effleurée le consumait. Il se leva, pieds nus sur le parquet froid, et descendit vers la cuisine, où une lumière tamisée filtrait sous la porte. Basile était là, penché sur un compte rendu, les manches retroussées révélant des avant-bras musclés par des années de labeur discret. « Insomnie, monsieur » demanda-t-il sans lever les yeux, mais sa voix trahissait une tendresse inquiète. Clément s'approcha, le cœur battant. « Appelez-moi Clément. »« Et vous? Vous ne dormez pas non plus ?» Ils se regardèrent enfin, et dans ce silence, tout bascula. Clément franchit l'espace qui les séparait, posa une main sur l'épaule de Basile. Le majordome se raidit, puis se détendit, comme si ce poids était celui qu'il portait en rêve depuis longtemps. Leur premier baiser fut chaste, hésitant, un effleurement de lèvres sous la lueur d'une lampe à huile. Mais il alluma un feu que ni l'un ni l'autre ne put éteindre. Clément sentit le goût salé des larmes de Basile. Où étaient-ce les siennes? Et murmura, « Je ne sais pas ce que c'est, mais c'est à vous que je le dois. » Basile, les yeux clos, répondit, « C'est l'amour, Clément. Le vrai, celui qui nous brise pour nous reconstruire. » Ils s'embrassèrent à nouveau, plus profondément, les mains explorant avec une urgence contenue. Le monde extérieur, la famille, le domaine, les conventions s'effaça, ne laissant que ce cocon de chair et de souffle partagé. Pourtant, dès l'aube, la réalité reprit ses droits. Clément remonta dans sa chambre, le corps encore vibrant, tandis que Basile reprenait son tablier amidonné, effaçant toute trace de vulnérabilité. Mais le poison du désir était inoculé. Les jours suivants furent une exquise torture, regards complices volés pendant le petit déjeuner, doigts qui s'effleuraient en passant un plat, nuit où Clément fantasmait sur le corps solide de Basile, son odeur de savon et de lavande. Ils se rencontraient en secret, dans la remise aux outils ou sous les pins parasols, échangeant des baisers fiévreux et des confidences chuchotées. Basile avoua son passé, un amour de jeunesse brisé par la famille de son amant, un exil volontaire à Paris où il avait appris à masquer son cœur sous un masque de servilité. Clément, à son tour, confia sa terreur d'être le fils indigne, celui qui porterait la malédiction des Beaumont. Leur idylle s'épanouissait comme une fleur nocturne, fragile et enivrante. Mais les ombres s'allongeaient. Henri Beaumont, avec son flair de chasseur, remarqua les distractions de son fils. « Tu sembles absent, Clément. » Paris t'a ramolli l'esprit, grogna-t-il un soir, en vidant son verre de Châteauneuf-du-Pape. Isabelle, plus subtile, observa les roses qui ornaient désormais la chambre de Clément. Une admiratrice secrète, taquina-t-elle, ignorant la vérité qui la blesserait plus que tout. Un soir de fin juin, alors que les lucioles dansaient dans les airs comme des étoiles tombées, Clément et Basile s'échappèrent vers le vieux moulin abandonné au bord de la rivière. L'endroit était un sanctuaire, mur couvert de lierre, roue à eau qui grinçait doucement sous la lune. Ils s'allongèrent sur une couverture usée, et pour la première fois, leurs corps se mêlèrent sans hâte. Les mains de Basile, calleuses mais tendres, tracèrent des cartes sur la peau de Clément, explorant les creux et les monts avec une dévotion presque religieuse. Clément, haletant, s'arqua sous ses caresses, murmurant des mots incohérents en provençal appris à l'école. « Je t'aime » souffla Basile enfin, et ces mots furent un serment scellé dans la sueur et les gémissements étouffés. Ils restèrent enlacés jusqu'à l'aube, parlant de fuite. « Allons-nous à Marseille, ou plus loin, en Italie » rêvait Clément, la tête sur la poitrine de Basile. Le majordome caressait ses cheveux, le regard perdu dans les étoiles. « L'amour n'est pas une fuite, mon cœur. C'est un combat. Et nous n'avons pas encore armé nos épées. »
Mais dans son ton, Clément perçut une ombre, une résignation qu'il chassa d'un baiser. Le lendemain, la première fissure apparut. Élise, rentrant d'un thé à Aix, surprit un regard trop long entre son frère et le majordome. Elle n'en dit rien, mais ses yeux s'aiguisèrent comme des lames. La famille préparait les vendanges, un rituel solennel où tous devaient unir leurs forces. Clément, assigné à la cave, y croisa Basile qui supervisait les cuves. Dans l'obscurité humide, imprégnée d'odeurs de terre et de ferme, ils se frôlèrent à nouveau. Mais un bruit de pas les sépara, Henri, inspectant les lieux. Tout en ordre, Basile, demanda-t-il d'un ton sec. Le majordome s'inclina, parfaitement, monsieur. Clément, le cœur serré, s'éclipsa, maudissant le destin qui les reléguait à des ombres. Les semaines passèrent en un tourbillon de labeur et de passion clandestine. Leur amour, nourri dans l'interdit, atteignait des sommets d'intensité. Une nuit, après un bal au village où Clément avait dansé avec des demoiselles empesées, il courut vers Basile, jaloux de ses faux-semblants. « Tu es à moi seul », gronda Théil, le plaquant contre le mur de l'écurie. Basile rit doucement, l'embrassant avec ferveur. « Et toi, tu es mon soleil, Clément. Celui qui illumine mes nuits. » Ils firent l'amour là, sur la paille fraîche, dans un abandon total, ignorant les hennissements des chevaux comme témoins muets. Mais le destin, cruel artisan, tissait déjà sa toile. Un matin pluvieux, alors que Clément dormait encore, Basile fut convoqué dans le bureau d'Henri. Le patriarche, assis derrière son massif bureau de chêne, le toisa avec un mépris glacial. « Je sais tout, Basile. Les regards, les absences. Mon fils est un innocent, et toi? Toi n'es qu'un domestique. Si tu tiens à ton poste à ta vie ici ou tu disparaîtras avant que le scandale n'éclate. » Basile, pâle comme un linceul, balbutia, « Monsieur, Clément est un homme libre. » Henri frappa du poing, « Libre? Il est un Beaumont. Et toi, un rien. Pars, ou je te ruine. » Basile quitta le bureau, le cœur en lambeaux. Il ne dit rien à Clément ce jour-là, feignant une migraine pour s'isoler. Le jeune homme, inquiet, glissa une note sous sa porte, « Viens ce soir. J'ai besoin de toi. » La nuit venue, au moulin, Basile brisa le silence. « Nous devons arrêter, Clément. C'est trop dangereux. » Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau calme. Clément, les yeux emplis de larmes, s'accrocha à lui, « Non. C'est ton amour qui me donne la force. Sans toi, je suis perdu. » Ils s'aimèrent une dernière fois avec une urgence désespérée, mais l'aube apporta la sentence, Basile avait décidé de partir, pour protéger celui qu'il aimait. Le départ de Basile fut un poignard en plein cœur pour Clément, une amputation sans anesthésie. Les jours suivants, le domaine sembla se refermer sur lui comme une geôle. Les vendanges battaient leur plein, un balai frénétique de paniers remplis de raisins violets, de rires forcés sous le soleil impitoyable, et de regards fuyants. Clément travaillait mécaniquement, les mains tachées de jus, l'esprit ailleurs, hanté par l'absence de ce corps familier, de cette voix grave qui murmurait des poèmes de Rimbaud dans l'oreille. Basile avait laissé une lettre, glissée sous l'oreiller de Clément au petit matin, « Mon amour, le monde n'est pas prêt pour nous. Pars à Paris, vis librement. Moi, je serai ton ombre fidèle, où que tu ailles. » Mais ces mots, loin de consoler, lacérèrent l'âme du jeune homme. Henri Beaumont observait son fils avec une satisfaction froide, convaincu que cette leçon durcirait le garçon, le rendrait apte à épouser la fille d'un banquier lyonnais, scellant ainsi une alliance profitable. Isabelle, sentant le désespoir de Clément, tenta de le sonder lors d'une promenade dans les vignes. « Mon chéri, qu'est-ce qui te ronge? Un chagrin d'amour ?» Clément, les larmes aux yeux, secoua la tête. « Mère, c'est plus que ça. C'est moi, tout entier, qui suis en miettes. » Elle posa une main sur son bras, un geste rare de tendresse. « Les Beaumont survivent toujours. Souviens-toi de ton grand-père, qui a rebâti le domaine après la guerre. » Mais ces mots sonnaient creux, écho d'une résilience qu'elle-même avait achetée au prix de ses rêves. Élise, elle, n'était pas dupe. Elle avait vu les ombres dans les yeux de son frère, et pire, elle avait entendu les murmures des valets. Jalouse de cette liberté intérieure que Clément semblait posséder malgré tout, elle ourdit un plan mesquin. Lors d'un dîner familial tendu, elle lâcha la bombe, « Clément, j'ai croisé Basile en ville. Il semble bien portant. Peut-être qu'il t'a laissé un message ?» Le silence qui suivit fut assourdissant. Henri se raidit,
Isabelle pâlit, et Clément, le cœur cognant, se leva de table, renversant son verre de vin rouge qui se répandit comme du sang sur la nappe blanche. « Assez, hurla-t-il, les veines saillant au cou. Vous ne comprenez rien. Basile n'était pas un caprice. Il était ma vie. » Le scandale éclata comme un orage d'été, violent et imprévu. Henri, furieux, enferma Clément dans sa chambre sous prétexte de « repos forcé », tandis qu'Isabelle pleurait en silence dans son boudoir. Élise, feignant l'innocence, rapporta à son fiancé les « folies » de son frère, semant les graines d'un divorce imminent pour la famille. Clément, isolé, griffonnait des lettres frénétiques à Basile, qu'il confiait à un jeune valet complice, un garçon aux yeux doux nommé Théo qui, lui aussi, cachait ses propres secrets. « Reviens, je t'en supplie. Sans toi, je me noie. » Mais les réponses tardaient, et quand elles arrivaient, elles étaient laconiques, « Patience, mon amour. Le temps guérit les plaies. » Dehors, la Provence s'embrasait d'or et de pourpre, les figuiers ployaient sous leurs fruits lourds, mais pour Clément, le monde avait perdu ses couleurs. Il maigrissait, ses joues se creusant comme celles d'un martyr. Une nuit, incapable de supporter l'étouffement, il s'échappa par la fenêtre, escaladant le treillis de jasmin qui grimpait le long du mur. Pieds nus sur le gravier froid, il courut vers la rivière, vers le moulin où leur amour avait fleuri. Là, assis sur la couverture froissée qui portait encore l'odeur de Basile, il sanglota, un cri primal qui effraya les hérons endormis. C'est Théo qui le trouva au lever du jour, tremblant de froid et de chagrin. Le valet, un Provençal pur jus aux boucles noires et au sourire espiègle, s'assit à ses côtés sans un mot, offrant une gourde d'eau fraîche. « Monsieur Clément, vous ne pouvez pas continuer ainsi. Basile m'a écrit, il est à Arles, travaillant dans un hôtel. Il vous attend. » Clément leva des yeux rougis. « Pourquoi me dis-tu ça, Théo ? Tu risques gros. » Le garçon haussa les épaules. « Parce que l'amour, c'est comme le Mistral, il emporte tout sur son passage. Et parce que... Eh bien, je sais ce que c'est d'aimer en cachette. » Cette confidence ouvrit une brèche. Théo avoua son propre tourment, un flirt avec un ouvrier des champs, un amour paysan brutal et passionné, menacé par les ragots du village. Ensemble, ils complotèrent une fuite. Clément vendit en secret une bague de famille, amassant assez pour un billet de train. « Pars avec moi », implora-t-il à Théo, mais le valet refusa. « Ma place est ici, à veiller sur les ombres. Allez-y, et revenez-nous victorieux. » Le voyage à Arles fut une odyssée intérieure. Dans le wagon brinque-ballant, Clément revivait chaque instant avec Basile, le premier effleurement, les nuits volées, les promesses chuchotées. Arles, ville de Van Gogh et de tauromachie, l'accueillit sous un ciel plombé. Il trouva l'hôtel, un établissement modeste aux volets verts, et demanda Basile d'une voix chevrotante. Le majordome apparut, les traits tirés, un tablier sur son costume impeccable. « Clément, murmura-t-il, incrédule. » Ils s'enlacèrent dans le couloir étroit, ignorant les regards curieux des clients, un baiser salé de l'armée de retrouvailles. Basile l'emmena dans sa chambre exiguë, une mansarde sous les toits où le vent du Rhône sifflait comme un complice. « Pourquoi es-tu venu ? » « C'était trop risqué, reprocha-t-il, mais ses mains tremblaient en caressant le visage de Clément. « Parce que sans toi, je suis mort, Basile. Morte en vie. » Ils passèrent la journée à se confier, à panser les blessures. Basile raconta sa démission forcée, les nuits solitaires où il relisait leurs lettres, le poids de la trahison d'Henri qu'il avait accusé d'avoir, corrompu, le fils. Clément, à son tour, décrivit la cage dorée du domaine, la perfidie d'Élise qui avait tout orchestré pour détourner l'attention de ses propres dettes de jeu. Cette nuit-là, leur amour reprit corps, plus intense, forgé dans l'adversité. Dans le lit étroit, sous les poutres noircies par le temps, ils s'unirent avec une ferveur qui défiait les dieux. Basile, dominant et doux, guida Clément dans une danse lente, murmurant des mots en occitan ancien, « T'es, mon corps, t'es. Toi, mon cœur, toi. » Clément, abandonné à la vague, cria son nom comme une prière, sentant enfin que le monde pouvait être conquis. Mais l'euphorie fut de courte durée. Le lendemain, une lettre arriva au domaine où Élise, dans un accès de remords ou de calcul, avait intercepté les missives de Théo et alerté Henri. Le patriarche, fou de rage, envoya un télégramme laconique, « Reviens immédiatement, ou je te déshérite. » Basile sera poursuivi pour chantage. Clément, lisant le message blême, sentit le sol se dérober. « Ils nous traquent comme des criminels », gémit-il. Basile,
pragmatique, posa une main ferme sur son épaule. Fuons plus loin. Lisbonne, ou l'Espagne. J'ai des économies. Pourtant, au fond de lui, Clément hésitait. La famille, malgré tout, était son encre, son sang. Et Basile, sentant cette fissure, proposa un marché cruel. Rentre, Clément. Affronte-les. Je t'attendrai ici, ou ailleurs. Prouve-leur que notre amour n'est pas une faiblesse, mais une force. Ces mots, prononcés avec une noblesse stoïque, brisèrent Clément. Il partit le cœur lourd, promettant de revenir dans un mois, armé d'une victoire. De retour au domaine, l'accueil fut glacial. Henri le toisa dans le grand salon, entouré de portraits accusateurs. « Tu as sali notre nom, garçon. Mais je te donne une chance, oublie ce valet, et épouse la fille du banquier. Ou pars sans un sou. » Isabelle, en larmes, supplia en privé, « Pense à nous, Clément. À ton avenir. » Élise, hypocrite, offrit un mouchoir. « Frère, c'était une folie de jeunesse. » Clément, consumé par le doute, accepta le marché en apparence. Il fréquenta la promise, une jeune femme prude nommée Sophie, aux conversations fades comme du pain rassis. Mais la nuit, il écrivait à Basile, des lettres enflammées qu'il brûlait au matin, de peur d'être découvert. Le conflit intérieur le rongeait, amour contre devoir, passion contre héritage. Une semaine avant le mariage forcé, il craqua. Lors d'une réception au domaine, il surprit Élise en train de fouiller sa chambre, cherchant des preuves pour son fiancé. « Traîtresse, siffla-t-il, la plaquant contre le mur. Tu as tout gâché par jalousie. » Elle rit, amère, « Et toi, tu as tout risqué pour un domestique. » Père a raison, tu es faible. Cette confrontation alluma la mèche. Clément, dans un sursaut de rage, confia tout à Isabelle lors d'une promenade nocturne. À sa surprise, sa mère ne le rejeta pas. « J'ai toujours su, mon fils. Ton père. Il a ses propres ombres. Mais l'amour, vrai, mérite le combat. » Encouragé, Clément affronta Henri le lendemain, dans le bureau où tout avait commencé pour Basile. « Je ne me marierai pas. J'aime Basile, et c'est ma vie. Déshéritez-moi si vous voulez, mais ne me volez pas mon âme. » Henri, ébranlé par la fermeté de son fils, leva la main pour frapper, mais s'arrêta. Pour la première fois, il vit l'homme en Clément, non plus l'enfant. « Sors d'ici. Et ne reviens pas avant d'avoir prouvé que tu vaux notre nom. » Clément partit ce soir-là, un sac sur l'épaule, le cœur gonflé d'espoir et de peur. Direction Arles, où Basile l'attendait, ignorant la tempête qui couvait. Arles bruissait d'une vie trépidante, ses arènes romaines témoignant d'un passé glorieux où les gladiateurs défiaient la mort pour l'honneur. Clément y arriva au crépuscule, le train le déposant comme un exilé sur le quai poussiéreux. Ses pas le portèrent vers l'hôtel, où Basile, fidèle à son poste, astiquait l'entrée avec une concentration feinte. Quand leurs regards se croisèrent, le temps suspendit son vol. Basile lâcha son chiffon, et Clément se jeta dans ses bras, indifférent aux passants qui haussaient les épaules en murmurant, « Amoureux fou. »« Tu es là » souffla Basile, les lèvres contre son front. « Toujours » répondit Clément, et ce mot fut un serment renouvelé. Ils fuirent la ville ce soir-là, emportant un peu d'argent, des vêtements, et le volume de Proust de Basile, relique de leurs premiers échanges. Leur destination fut les Camargues, cette terre sauvage de marais salants et de chevaux blancs, où les flamants roses dansaient sous un ciel immense. Ils louèrent une masse isolée, une cabane de torchis aux murs blanchis à la chaux, entourée de roseaux qui chuchotaient des secrets au vent. Là, loin des regards, leur amour s'épanouit en une routine idyllique, teintée de la rudesse du labeur. Basile, habitué au service, apprit à pêcher dans les étangs, ses mains calleuses attrapant des mulets argentés. Clément, citadin égaré, découvrit la joie de sarcler un potager minuscule, ses ongles noircis de terre, son corps buriné par le soleil. Les nuits étaient un sanctuaire. Allongés sur un matelas de paille, sous une couverture rapiécée, ils exploraient l'un l'autre avec une patience infinie. Basile, avec sa sagesse d'homme mûr, enseignait à Clément l'art de l'abandon, de ces caresses lentes qui font chanter le corps comme une lyre. « Sens-moi, Clément. »« Pas avec les yeux, avec l'âme, » murmura-t-il, ses doigts traçant des constellations sur la peau du jeune homme. Clément, avide et tendre, répondait par des baisers fiévreux, descendant le long du torse musclé de Basile, jusqu'au mystère velouté qui le faisait gémir. Leur union était un poème charnel, où le rythme des vagues du Rhône proche dictait la cadence,
et où les cris étouffés se mêlaient aux cris d'Esterne. Pourtant, même dans ce paradis précaire, les ombres du passé planaient. Des lettres d'Isabelle arrivaient sporadiquement, portées par des bergers errants, ton père faiblit. Élise a fui avec son amant. Reviens, nous avons besoin de toi. Clément les lisait à Basile, le cœur serré. Et si je rentrais? Juste pour apaiser les choses? Basile secouait la tête, ses yeux voilés de crainte. Le domaine t'engloutira à nouveau. Nous avons bâti ceci, notre monde. Ne le sacrifie pas, mais Clément, tiraillé entre loyauté filiale et passion, sentait le doute s'insinuer comme le sel dans une plaie. Le conflit s'envenima lors d'une foire aux gardiens, ces cow-boys camarguais qui galopaient en costume traditionnel. Clément et Basile s'y rendirent, main dans la main pour la première fois en public, défiant les conventions d'un geste discret. La foule, bigarrée de Roms et de touristes, les enveloppa dans son chaos joyeux. Mais au détour d'une tente, Clément croisa un visage familier, un cousin éloigné des Beaumont, un chasseur aux moustaches cirées nommé Raoul. Les yeux de Raoul s'écarquillèrent, Clément? Avec lui? Le mot claqua comme un fouet. Basile tira Clément par le bras, mais il était trop tard. Raoul, ivre de vin rosé, s'époumonna, un scandale. Le fils des Beaumont avec un gueux. La rumeur se propagea comme une traînée de poudre. Le lendemain, des journalistes d'Aix rappliquèrent aux masses, affamés de chair fraîche. Monsieur Beaumont, confirmez-vous les rumeurs d'une liaison homosexuelle, hurla l'un, flash crépitant. Clément, barricadé à l'intérieur, sentit la panique l'envahir. Basile, stoïque, affronta la meute, partait. Ceci est une propriété privée. Mais un caillou traversa une fenêtre, suivi d'insultes provençales crues, PD. Maudit. Clément, brisé, s'effondra aux pieds de Basile. C'est ma faute. Ma famille nous maudira à jamais. Dans la tourmente, la trahison frappa de l'intérieur. Théo, le valet fidèle, envoya une lettre désespérée, Monsieur Clément, Élise a convaincu votre père de vous déposséder. Le domaine est vendu à des promoteurs. Et Basile a un secret. Il a un fils, caché à Marseille. Il ne vous l'a pas dit pour vous protéger, mais je l'ai appris par hasard. Ces mots, comme un venin, empoisonnèrent l'air du mas. Clément confronta Basile au coucher du soleil, les roseaux ployés par le vent comme des pleureuses. Un fils? Tu m'as menti? Basile, les épaules voûtées, avoua tout, un amour adolescent avec un marin, un enfant abandonné par nécessité, élevé par la grand-mère. Je voulais te préserver de mes chaînes, Clément. Tu es ma lumière, pas mon fardeau. La révélation creusa un gouffre. Clément, blessé dans sa confiance, s'enfuit dans la nuit, courant à travers les marais jusqu'à l'épuisement. Il passa la nuit sous un ciel étoilé, maudissant l'amour qui se muait en poison. Au matin, Basile le retrouva, trempé et fiévreux. Pars si tu dois, mais sache que je t'aime plus que la vérité elle-même. Clément, les larmes coulant, l'embrassa avec une violence désespérée. Reste. Nous affronterons ensemble. Ils rentrèrent au mas, plus unis, mais la graine du doute était semée. Les semaines suivantes furent un combat pour la survie. Les journalistes s'estompèrent, mais les ragots persistèrent, forçant Basile à quitter l'hôtel. Ils trouvèrent refuge chez une vieille gitane nommée Rosa, une cartomancienne aux yeux perçants qui avait lu dans les lignes de la main de Basilin, « Amour défendu mais éternel ». Rosa, veuve d'un gardien, les hébergea en échange de menus services, Clément apprit à soigner les chevaux, Basile à prédire la météo par les nuages. Autour du feu, les soirs, Rosa contait des légendes de la Camargue, d'amour maudit par les saints mais béni par la mer, l'amour vrai est comme le taureau dans l'arène, il charge, il blesse, mais il triomphe si le cœur est pur. Pourtant, le passé rattrapa Clément sous la forme d'un télégramme d'Isabelle, ton père est mourant. Viens. Seul. Le jeune homme, déchiré, confia ses craintes à Basile. Si je pars, je te perds peut-être. Si je reste, je perds ma mère. Basile, avec une tendresse infinie, l'embrassa. Va. Et reviens-moi entier. Je t'attendrai, comme la marée attend la lune. Clément partit pour le domaine, le cœur lourd comme un sac de sel. La villa, autrefois imposante, semblait fanée sous le poids des ans. Henri gisait dans son lit, un spectre aux joues creusées, le vin ayant rongé son foie comme un acide. À son chevet, Isabelle veillait, les yeux rougis. Élise avait disparu,
emportant avec elle les bijoux de famille dans une fuite scandaleuse vers Monte-Carlo. « Mon fils » murmura Henri d'une voix rauque, tendant une main tremblante. Clément s'approcha, la gorge nouée. « Père !» L'agonisant toussa, crachant du sang sombre. « J'ai été un tyran. Pour le nom, pour la terre. Mais toi. Ton amour, il est plus fort que le mien n'a jamais été. Pardonne-moi. » Ces mots, arrachés à l'orgueil, libérèrent quelque chose en Clément. Henri mourut à l'aube, un sourire aux lèvres, murmurant « Basile », comme un dernier secret. Le jeune homme organisa les funérailles avec une dignité stoïque, affrontant les cousins et les notaires qui contestaient son héritage. « Je ne veux rien, sinon la paix », déclara-t-il, signant les papiers qui laissaient le domaine à Isabelle. Libre enfin, il courut vers la gare, le train pour Arles filant comme un rêve. Mais le destin, farceur cruel, réservait un dernier coup. À la gare d'Avignon, un accident, le convoi dérailla sur un aiguillage défectueux, wagons se tordant comme des serpents agonisants. Clément, projeté dans le chaos, sentit la douleur l'envahir, un éclat de métal lui lacérant la poitrine. Dans l'ambulance brinque-ballante, il pensa à Basile, à leur nuit camarguaise, et murmura « Attends-moi ». L'hôpital d'Arles était un bloc de béton anonyme, imprégné d'odeurs d'antiseptiques et de souffrances contenues. Clément y atterrit comme un oiseau brisé, les côtes fracturées, une hémorragie interne qui le maintenait entre deux mondes. Les médecins, affairés, parlaient de chirurgie d'urgence, de transfusion, mais ses pensées voguaient vers Basile, vers le mas où le vent salé chantait leur nom. Théo, alerté par un coup de fil d'Isabelle, arriva en trombe, le visage blême. « Monsieur. » « Tenez bon, » implora-t-il, serrant la main froide de Clément. Le jeune homme, à travers le voile de la morphine, murmura « Basile. Trouve-le. » Rosa, la gitane, fut la suivante. Elle entra dans la chambre comme un ouragan de couleurs, ses bracelets tintants comme des talismans. Les cartes l'ont dit, la mort rôde, mais l'amour la repousse, déclara-t-elle, posant une main noueuse sur le front fiévreux. Elle chanta une complainte en romaniche, une berceuse pour âme perdue, et Clément, dans son délire, vit des visions, la Provence en feu, Basile galopant sur un cheval blanc, tendant la main. « Je viens » souffla-t-il, et Rosa pleura, car elle savait que les frontières entre vie et mort étaient poreuses. Basile apprit la nouvelle par un messager essoufflé, un gamin des marais qui avait couru des kilomètres. Il abandonna tout au son poste, ses maigres biens et vola vers l'hôpital, le cœur cognant comme un tambour de guerre. Il arriva au milieu de la nuit, les couloirs déserts résonnant de ses pas précipités. À la porte de la chambre, il s'arrêta, terrassé par la vue, Clément, pâle comme un linceul, relié à des tubes et des machines qui bipaient leur refrain impitoyable. « Mon amour » murmura-t-il, s'agenouillant au chevet. Clément, sentant sa présence, ouvrit les yeux, un sourire faible aux lèvres. « Tu es là. » Basile prit sa main, la couvrant de baisers. « Toujours. Batte-toi, Clément. Pour nous. » Les heures s'étirèrent en une veille agonisante. Basile refusa de bouger, racontant des histoires pour ancrer Clément à la vie, leur premier baiser sous la pluie, les rires au mas, les rêves d'une maison à Lisbonne avec un jardin de citronniers. Rosa veillait dehors, allumant des cierges à Sainte-Sara, la sainte des gitans, protectrice des amours bannis. Théo, discret, gérait les visites. Isabelle arriva par le premier train, vieillie de 10 ans en une nuit, les yeux emplis d'un remords muet. « J'ai failli à mon devoir de mère », confia-t-elle à Basile dans le couloir, la voix brisée. Le majordome, droit comme un i, répondit « L'amour de Clément est votre salut, madame. Il vous a pardonné avant moi. » Le chirurgien, un vieux provençal aux mains assurées, opéra à l'aube. 8 heures de tension, où chaque incision était une roulette russe. Basile, dans la salle d'attente, pria comme il n'avait plus prié depuis l'enfance, ces mots un mélange de catholicisme et de paganisme camarguais. « Si tu le prends, prends-moi aussi », barguigna-t-il au plafond craquelé. Quand le médecin n'émergea, couvert de sueur, son verdict fut un baume, il vivra. Mais il aura des cicatrices, physiques et autres. Basile s'effondra en larmes, un sanglot libérateur qui lava des années de silence. Clément se réveilla 2 jours plus tard, le corps un champ de mine, mais l'esprit clair. Basile était là, dormant sur une chaise, la tête penchée comme un gardien fidèle. « Héros », murmura Clément, et le majordome se réveilla en sursaut, couvrant son visage de baisers. « Ne me refais plus jamais ça. » Leur réunion fut douce, ponctuée de rires étouffés et de promesses chuchotées.
Isabelle, restée à l'hôtel, offrit une trêve, le domaine est à toi, Clément, si tu veux. Mais vis ta vie, mon fils. Avec lui. Pourtant, la convalescence révéla les fissures. Clément, cloué au lit, ruminait la trahison d'Élise, qui avait fui sans un mot, emportant les derniers joyaux. Elle nous a tous trahis, père y compris, Amersat-Théil. Basile, soignant ses plaies avec une tendresse infinie, tempéra, la trahison est humaine, Clément. Comme l'amour. Ce qui compte, c'est le choix de pardonner. Mais le jeune homme, encore faible, doutait. Les nuits, quand la fièvre montait, il revivait l'accident, se demandant si le destin ne les punissait pas pour leur audace. Rosa, sentant le malaise, organisa une guérison rituelle. Une nuit de pleine lune, elle les emmena au Salin, où la mer et la terre se mariaient en cristaux roses. Ici, l'eau lave les péchés, dit-elle, les guidant dans un bain salé, nus sous les étoiles. Clément et Basile, immergés jusqu'à la taille, sans la serre, l'eau piquante sur leurs cicatrices. « Je te pardonne ton secret, » murmura Clément, et Basile, les yeux brillants, répondit, « Et moi, je te pardonne tes doutes. » Nous sommes imparfaits, mais ensemble. Leur baiser, salé comme les larmes et la mer, c'est là une réconciliation profonde. Rosa, en retrait, sourit, les gitans disent, l'amour est un flamant rose où il danse sur une patte, fragile, mais il vole haut. Libéré de l'hôpital après 3 semaines, Clément rentra au mas avec Basile, Théo les attendant avec un festin de Gardiane et de Téline. Isabelle les rejoignit, apportant des nouvelles, le domaine sauvé par une donation anonyme la sienne, en vérité, pour racheter ses silences. « Je veux voir mon fils heureux », confia-t-elle à Basile en privé. Le majordome, ému, inclina la tête, « Vous l'êtes, madame. Grâce à vous. » Mais le vrai test vint avec l'arrivée du fils de Basile, un jeune homme de 20 ans nommé Lucien, aux yeux bleus irrités et à la démarche fière de marin. Basile l'avait contacté après l'accident, craignant pour son legs. Lucien débarqua un soir d'orage, trempé comme un chien perdu, un sac de marin sur l'épaule. « Père ? C'est toi » demanda-t-il, la voix rauque d'émotion. Basile, les larmes aux yeux, l'étreignit, « Mon garçon. Pardonne mon absence. » Clément, en retrait, observa la scène, un pincement au cœur. Mais Lucien, après un regard franc, s'approcha, « Et toi, tu es l'amour qui l'a sauvé. » Merci. L'intégration fut chaotique mais enrichissante. Lucien, mécanicien sur un chalutier, raconta sa vie rude à Marseille, les nuits solitaires à guetter un père fantôme. Clément, partageant ses propres blessures familiales, noua un lien fraternel avec lui. Ensemble, ils réparèrent le toit du mas, rirent des anecdotes de Rosa, et apprirent à coexister. Basile, au centre de ce trio improbable, rayonnait, l'amour n'est pas possessif. Il grandit quand on le partage. Pourtant, le chaos couvait. Élise, ruinée à Monte-Carlo, revint au domaine, suppliant Isabelle pour un asile. La mère, magnanime, accepta, mais alerta Clément. Elle regrette, mon fils. La trahison l'a brisé. Clément, encore marqué, hésita. Avec Basile et Lucien, il décida de l'affronter. Ils se rendirent au domaine, un cortège d'âmes blessées mais résolues. Élise, amaigrie, les reçut dans le salon au portrait muet. « Frère. J'ai été un monstre. La jalousie m'a aveuglé. » Clément, la voix ferme, répondit, « Tu nous as tous trahis, Élise. Mais le pardon n'est pas pour moi seul. C'est pour guérir. » La confrontation fut un torrent d'émotions, cris, larmes, accusations. Élise avoua ses dettes, son amant volage, sa peur viscérale de l'abandon. Basile, d'une sagesse calme, intervint, « L'amour véritable ne trahit pas par faiblesse, mais nous pardonne par force. Recommencez, mademoiselle. Pour vous. » Élise, brisée, s'effondra en sanglots, et Clément, après un long silence, l'étreignit. « Sœur. Nous sommes des Beaumont. Nous tombons, mais nous nous relevons. » Ce pardon, arraché au cœur, libéra Clément. De retour au mas, il et Basile firent l'amour sous la pluie, un rituel de renaissance, leur corps glissant et urgent se fondant dans la boue fertile. « Tu es ma maison » halta Clément, et Basile, en lui, murmura, « Et toi, mon horizon. » Les mois d'automne enveloppèrent la Camargue d'un manteau de brume et de rouille, transformant les marais en un tableau impressionniste où les couleurs se fondaient en mélancolie douce. Clément et Basile, ancrés dans leur masse,
avait tissé une toile d'existence nouvelle, des jours rythmés par les marées, des nuits par les confidences et les étreintes. Lucien, adopté comme un frère, avait trouvé un emploi au port d'Aigues-Mortes, réparant des bateaux aux coques écaillées. Rosa, leur ange gardien, les visitait avec des paniers de figues et de présages, ses cartes prédisant un hiver doux, un printemps fertile. Isabelle, veuve sereine, gérait le domaine à distance, envoyant des vins fins et des lettres emplies d'un amour tardif mais sincère. Clément, guéri de ses blessures physiques, portait encore les cicatrices invisibles, des nuits où le cauchemar de l'accident le réveillait en sueur, serrant Basile comme un talisman. Le majordome, patient comme la mer, le berçait alors, murmurant des vers de Paul Verlaine, « Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville ». Leur intimité, forgée dans l'adversité, avait mûri en une tendresse profonde, où les corps se connaissaient par cœur, et les âmes par les silences. Un matin, alors que le soleil perçait les roseaux, Clément prit la main de Basile sur la table du petit déjeuner. « Épouse-moi, dit-il simplement, les yeux brillants. Basile, surpris, rit doucement. En France, les hommes comme nous n'ont pas d'anneaux légaux. Mais dans notre monde, oui. Ils organisèrent une cérémonie gitane, sous les auspices de Rosa. Sur une île de sable au milieu d'un étang, entourés de flamants roses comme témoins, ils échangèrent des vœux forgés dans le feu de leur histoire. Lucien porta les alliances aux 2 anneaux d'argent martelés par un forgeron local, gravés d'un cyprès entrelacé. Rosa, en robe fleurie, lia leurs mains avec un ruban rouge, que le sang de la terre et l'eau de la mer vous unissent. Clément, vêtu d'une chemise blanche, promit, je serai ton refuge dans les tempêtes, ton soleil dans les ombres. Basile, ému aux larmes, répondit, et moi, ton encre dans les marées, ton silence dans les cris. Leur baiser, scellé sous les applaudissements de Théo et d'Isabelle venus en secret, fut un triomphe, l'amour, non plus interdit, mais célébré. Élise, transformée par son exil, revint pour l'occasion. Sobre depuis des mois, elle avait trouvé du travail comme gouvernante à Aix, apprenant l'humilité dans les foyers modestes. « Je ne mérite pas cela, frère, murmura-t-elle à Clément, mais il l'étreignit, l'amour familial est comme le vin, il s'améliore avec le temps. » Ensemble, ils plantèrent un olivier près du mas, symbole de paix retrouvée. Pourtant, la vie n'était pas un conte sans ombre. L'hiver apporta des défis, une inondation des marais qui noya le potager, des rumeurs persistantes au village qui forçaient Basile à courber l'échine lors des marchés. Clément, écrivant désormais des nouvelles inspirées de leur saga ou des histoires d'amour défendues publiées anonymement dans des revues parisiennes, toucha un public inattendu. Des lettres affluaient, de jeunes hommes à Paris, à Lyon, confessant leur propre lutte. « Votre plume donne voix à nos silences », écrivait l'un. Basile, fier, relisait ses missives à voix haute, « Tu sauves des vies, mon amour ». Le printemps revint, fleuri de coquelicots et de promesses. Clément et Basile, main dans la main, marchèrent jusqu'au vieux moulin du domaine, lieu de leur premier abandon. La roue à eau tournait paresseusement, chantant une berceuse éternelle. « Souviens-toi, dit Clément, pressant Basile contre le mur moussu. Le majordome sourit, ses yeux bleus pétillants, comment oublier? C'était le début de notre éternité. Ils s'aimèrent là, sous le soleil filtré par les feuilles, un rituel de gratitude, leurs corps entrelacés comme les racines des vignes voisines. Isabelle, sentant ses forces décliner, invita Clément à une dernière vendange. Pour clore le cercle, écrivit-elle. Il y alla avec Basile, non plus en intrus, mais en égal. Les ouvriers, anciens valets du domaine, les saluèrent avec respect, murmurant, les amoureux du Mistral. Henri, dans son mausolée, semblait veiller, un vent doux agita les cèpes, comme une bénédiction posthume. Ce soir-là, autour d'un feu de sarment, Isabelle confia un secret, ton père t'aimait, à sa façon. Il avait eu un ami, autrefois, un soldat en Indochine. Un amour qu'il enterra pour le nom. Clément, apaisé, leva son verre, à lui, alors. Et à nous tous, libérés. L'été s'annonçait clément, chargé de figues et de lavande. Lucien, épris d'une bergère aux cheveux de feu, parla de mariage. Théo, assumant enfin son orientation, quitta le domaine pour Paris, promettant des visites. Rosa, prophétesse infatigable, prédit, des enfants viendront, pas de votre sang, mais de votre cœur. Et en effet, Clément et Basile accueillirent un jeune fugueur, un garçon de 16 ans chassé par sa famille pour son homosexualité, lui offrant lit et leçons de vie. Une nuit d'août, sous une pluie fine qui rappelait leur premier baiser, Clément et Basile s'assirent sur le banc du jardin du Mas. Les lucioles dansaient, et au loin,
le Rhône murmurait son chant millénaire. Il n'était que le majordome, murmura Clément, la tête sur l'épaule de Basile. Le majordome rit doucement, et toi, le fils rebelle. Regarde-nous, nous sommes une famille. Clément leva les yeux vers les étoiles, sentant une paix profonde l'envahir. Leur amour, né dans l'ombre, avait conquis la lumière non sans cicatrice, mais avec une humanité forgée au feu de la souffrance. Car au fond, leur histoire n'était pas celle d'un scandale ou d'une idylle parfaite, mais d'une rédemption collective, la trahison vaincue par le pardon, le devoir par la passion, la solitude par l'union. Dans cette Provence éternelle, où la terre donne autant qu'elle prend, Clément et Basile apprirent que l'amour vrai n'est pas une possession, mais un don fragile, cassé à ch'tine, mais invincible. Et sous ce ciel provençal, parsemé d'étoiles comme des promesses tenues, ils s'embrassèrent, scellant un avenir où chaque battement de cœur était une victoire.